Pagi brother, kita mau unboxing untuk isi paket knalpot TZM itu ada apa aja sih? Coba kita lihat. Ini ada leheran yang udah ada emboss TZM projectnya. Lalu untuk selinsernya oh kita udah lapis bubble wrap. Ini juga ada emboss TZM project sama logo TZM emboss ya. Sama di sininya ya kalau nggak salah. Oh iya tuh TZM project TZM. Nah ini kebanyakan untuk dalam paket ini kita terdapat ada stiker, ada bossing dan per, serta DB killer. Nah kita tutor untuk pemasangan DB killer seperti apa ya. Ini dimasukkan. Nah nanti ketoknya tuh di bagian ininya nih, besi yang di tengahnya itu pakai gagang. Nah seperti itu. Nah jadi posisinya seperti ini ya, agak ke dalam. Jadi ntar biar si leheran ini masuk ke dalam dan ngunci si ujung DB killernya ini. Nah kalau untuk cara bukanya gimana ya, kita coba bukanya. Kita pakai alat pendorong dari bawah, tinggal disodok aja. Nah langsung kebuka dia, gampang kan? Oke brother, gitu aja kali ya tutor untuk dan unboxingnya. Terima kasih.